pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Gari nagkawaragas. Pakita, di sana. Yan, sige daw. Nawara lugod. Grabe naman. Dahil nalugod na ko kang patama. Ibaba mong patabi tatanim. So, baba pa. Yan, pwede naan. Yan, pwede nagidaan. Ray na hapon, tatanems. Lunes ngunyan. Primera dia kan bulan ning Hunyo 2020 sa isabay taang Hunyo, isabay niya to sa bilang an kabilugan kan bulan na Hunyo, tulong bulan na sana bermans natatanems. Nem, kumusta sa mga mid-year bonus nindo? Tulong bulan na sana baga. Bermans na. Igwa pa labang. O sa gobyerno baghaloy ng tinaw tatanayam sa sumijir atabo nito bigat tao. Siyempre, minapaabot kita nin patara-tara lamang asin pagungumusta sa lambang miyembro ka na sosyudad dispues kan familia. Kasabay na dyan ang paglaom na sana po iguanan nin resulta su maghapon tang pagtrabaho, pagpagal, sakripisyo, hinguha asin iba pa sa paagigabos kan panarig niya to sa mahal na mga Diyos asin pasasalamat sa mahal na kagurangnan. Kumusta lamang tabi an kamugtakan. Sundo na kitang alas 5 po nin hapon. O di, magiging kasabay-sabay ta dyan sa luwas an pagbutwa kan man lain-lain na informasyones hali sa kanya-kanyang area of responsibility kan news team sa panginot ni news team chief si Pading Jimmy. Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng Al, asin kumpadreng Jomar, kasabay si Joshua, si Angel, asin si Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control si Tatanems Flora. May nahiling ako Tatanems na kunyan, simple sa naman na flower shop, ang ngaran Flora flower shop, mga partidaris yung Tatanems. Kuan gad niya ko baga partidaris gad ini diyan sa may Robinsons harani sa Ninong's Hotel. Mabentahon. Tatanems Flora in the house. Sa newsroom yaon dyan ngunyan ang Tres Marias, si Ma'am Sia, Jen and Nicole. Welcome back Nicole Palan. Siyempre, Jimus Barrios, si Surumada Nindayan na istorya, lokal, national, international, nagkakadarangog, kada bes na nagbabareta, major man or news break sa DCGB. Nababasa man yan sa social media platform ni po, DCGB News Online. Sa supervision iyan kan samuyang matatag News Director Mardela. Good afternoon tabi Amigong King. Nako, ugmahon ako ki Amigong King ta maski puro paano talagang yaon diyan ha. Sabi nga ni baga Amigong King, come hell or high waters, Migong King yaon diyan nagdadangog sa DCGB.
So iba tabi na dai na ta kwan mingayad yan okay lang. Dai ba ganing nagte-text sa tanim sa no alas 4 sa alas 5 si Migong King yan talagang kwan fiel na paradangog niya to. Mantang nagmimerienda kamo dyan, kasabay taman si Jerome Nico Martinez sa muyang broadcast po sa internet. No lamang ang meriendahan, mga taga Catanduanes. Kumusta na kamo dyan? Dahil kamo dyanin miyembros kan sanggunian panglalawigan. Ta pinasuspinder po kan gobernador dyan. Iriniklamo po sa ombudsman. Ninman lain na asunto. Suspendido po. So, gabos na, halos gabos. Anatada tatanems, 2. Yan. Matindi kaya ang kwan dyan, ang iwal sa kunyan, sa Catanduanes. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Amigong King Tabi ha, kumusta dyan sa familia? Merry Christmas da, sabi ni Amigong King. Nainot na mag-greet si Amigong King. Bueno, may mga kuwang kita major developments mo na kita tabi. Mga istorya, nasyonal, buda, lokal, taon-taon po yan ta. Inutot ta muna ang mga reports dyan sa luwas. Sabi nga ni baga, pag may istorya, naka-report tulos sa DCGB, maray na hapon 4091. 4091, good afternoon man tabi isa sa imo. May istorya kita dyan initialmente sa palibot, aram dadaw kay Angel Musta saan sa iyang bit-bit na informasyon. DCGB On the Spot Report. I-connector sa Toulouse. Angel, marhay na hapon, please go ahead na. Yes, maray na pagkahapon, Sir Pio. Maray na pagkahapon sa tuyo mga paraan tabay. Makahurong tangon niya na Sir Pio, si Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Manungod ni Sir Pio, hapoton ta siya. Kung may update na, manungod duman baga Sir Pio sa PG, report ko sa imo kan mga nakalihis bagang simana. Manungod sa nangyaring harabasan o hinabas itong saro sa mga signifikanteng mga bagay dyan sa laukan na St. Gregory the Great Cathedral. Particular na ito Sir Pio na laganan ki Candila Tabel Sir Pio as in sarong laptop. Good afternoon po. Ako si Sir Pio po sa DCGB. Yes, good afternoon po, Sir Pio. Yeah. And at the same time to all those who are listening to DCGB, Legazpi. Ay opo, Sir Chief, Sir Tabi marhay na hapon. Thanks for taking our call Tabi. Ang oras Tabi, salamat sa oras. Now, ano po Tabi ang very latest sa investigasyon nito kang kasungan? Madangog po Tabi kami. Yes, about dun sa robbery incident that happened on May 18, at exactly 2:40 a.m. We have an update based from the theft and robbery section dito sa Legazpi CPS. We will file the case tomorrow. Balik kausap ko kanina yung IOC o yung investigation officer on case. So kakakuha lang nila nung kopya ng mga CCTVs. Medyo marami kasing mga areas na kinuha na ng CCTVs and they have to collate lahat yung CCTVs na yun before presenting sa prosecution office. So yung witness natin na habal-habal driver na sinakyan ng suspect, last week pa natin nakuhanan ng statement yun and napasubscribe na rin natin do sa prosecutor. So ang kulang na lang talaga natin is yung complaint coming from the St. Gregory Church and yung mga CCTV. And kanina lang, kausap ko nga yung IOC natin. We will file the case early in the morning. Ay opo, Tabi. Now Chief, would you have the privilege Tabi na ma-divulge without prejudice duman sa indong operation? So pangaran kan suspetsadong sa saangatan ni duning kaso Tabi? Na hindi pa natin pwedeng i-divulge. But he is a resident of Barangay Rizal and
previously may kaso siya, robbery and rape from the records of Legazpi CPS. Ay, matindi ano. So ang previous case niya po, Chief, is robbery buda pang lulupig. Ano po ito? Na-convict siya duman or na-acquit or what tabi? Opo, na-convict siya pero kakalabas niya lang kasi yung nakuha nating mga initial CCTVs parang natatandaan ng tropa. So nagkanta kami ng coordination sa BJMP Legazpi and at the same time sa provincial jail. And luckily, nung coordination na pinakita namin yung picture doon sa BJMP, it was identified ng mga BJMP personnel na yun kakalabas lang. Ayun. Na-convict siya tapos kakaluwas pa sana. Now, tabi, mabacktrack kita tabi, Chief, if you may, kindly walk us through pagkatapos na manghabas and kung paano nindo tabi na nasusog hasagkod na sa agangan ima-file na kamukan kaso tabi. Go ahead po. Yes, sir. So, yun nga, malaki ang tulong talaga ng mga CCTV cameras natin and luckily, natsambahan natin yung para habal-habal na yun talaga ang actually nagtuturo sa suspect. So malaking tulong yun. Siguro nakita niya yung incident kasi kuha na sa social media and nakipagtulungan sa atin. And ngayon, yung mga backtracking natin sa mga CCTVs to include yung forward tracking natin, kinukulit na namin yun. Binaburn na actually sa city to be forward tomorrow doon sa prosecution for the review. And at the same time, yung mga case folders natin, ayos naman na Ang kulang na lang natin is yung sa video na lang at saka yung complaint from the church. Pero nakakuha na tayo and early in the morning, we will file the case and hopefully, malalabasan siya ng warrant within a month or 2. I think, yun ang mostly kasi na pag nag-file tayo ng kaso, lumalabas yung mga warrant nila is 1 month or 2 months and we will implement yung Manhunt Charlie naman natin. Opo. Yung implementation ng warrant of arrest and kung luckily kung huli natin but yun ang isang ways forward namin, dapat mahuli na natin yung to stop his mga illegal activities. Iyo po. Sir, mga anong oras po ito nangyari? Backtracking, mga anong oras po? Sa backtracking natin sir, nangyari is 2:40 AM. Opo. And it was discovered yung incident 6:30 PM. Ayun, oho. Paano siya nakalaog duman sa cathedral po, Chief? Yes, based from the CCTV, may katabi yun na I think Andox, yung may manukan doon sa kabila, kalsada. So doon nagsimula yung review ng CCTV. And una siyang pumasok sa catechist office, opisina ng catechist yun. And yung catechist kasi is connected siya sa cathedral mismo. So doon siya unang pumasok, ginulo niya yung mga gamit doon and doon niya nakuha yung laptop. Then pagpasok niya doon sa catechist, which is connected sa cathedral, pumasok siya sa cathedral through the missaling. Doon na siya. Kinuha niya na yung mga candle holder. Mm-hmm. Then he broke out through the cathedral through the window. So may binasag siyang bintana doon. Oho. So point of exit niya, so duman sa point of entry man giraray? No, sir. Oh. Yung window. Sa window. Oh. Now, Yes, paghali duman, say na po nagdiretso itong suspect. Ito na, nagluwas na nga. Sumakay ng habal-habal. Iyon. Oho. Papuntang, I think, nakalimutan ko yung exact barangay, but outside the city, then bumalik na naman siya dito sa sentro, sa poblasyon. I mean, outside the poblasyon pala. Oho. Pero within the city, tira yung pinunta niya na barangay. Then bumalik na naman sila doon kasi arkilado niya yung tricycle driver. I mean, yung para habal-habal. Iyo. Then, sa info din na raso Candelaria, buda sa mga items na stolen tabi? Yun na, pinunta natin yung mga junk shopan kasi nag-drop by siya doon sa junk shopan na yun. And nag-iusap actually kami doon sa tao na yun.
if ever na iniwan yung kwan doon, is ibalik nila. However, kahit na kiusap din sina Mayor and Attorney Ranices, Oo. kilala daw nila yung tao, wala talagang may labas. So, ibig sabihin, baka hindi doon niya na-i-dispose yung Items. Kindle holder, yung item at saka yung laptop. O dahil duman na i-dispose sa pinagkahuro na itong bagsakan kunta na. Opo, sir. Opo. Now, tabi, ano ang kuan? Ano ang kasong isa sa nga tabi nindo, Chief? Robbery, sir. Robbery. So, anong kuan? Do we have an airtight case, tabi? Yes, sir. Malakas naman ang kuha natin dyan. Kasi, especially yung witness natin na para habal-habal. Oho, ang Yung mga CCTVs natin. ay opo. So, ano mga evidences circumstantial po, tabi, sir, muna? Kung na yun, sir. May, hindi na natin makakuan yun. Opo. May direct testimonial Ayun. yung para habal-habal. Ay, opo. Now, Yes, sir. do you fairly believe na yaong pang suspect, tabi, sir? Yes, ang alam ko nandito lang yun. Pero naalarma na siguro yun kasi Oho, naputol. Angel and Chief, sorry, yung kuan ang problema, tabi, yung connection. Ayan, na Chief, tabi, dali lang ta naputol yung transmission, yes, sir. Opo, go ahead po, Chief, duman na kita Okay, naputol sa opo. naalarma po. Go ahead po. Yes, sa tingin ko naalarma na kasi because it is all over the social media. Oh, And alam niya na hinahunt na siya ng PNP. ayun, opo. Yes, sir. So, this would be a regular filing, Chief, tabi, Chief Yes, sir. Art? Magiging Ayun. regular filing na kasi hindi naman na umabot sa inquest proceeding. So at this point in time, tabi, Chief, ano ang classification nito kan kaso? Is it closed or solved na, tabi? Hindi pa siya, Kwan. Pero kung ma-file na natin yung kaso, it will be considered as cleared. Pagka nahuli na natin yung suspect, it will be considered as solved. Ayun, pag Yes, sir. naisaangat na sa Cleared kaso, pa lang siya kung ma-file natin bukas. may file sa prosecutor, cleared pa lang. Yes, sir. Cleared pa lang, sir. Ayun, opo, Yes, sir. opo. O di, sige, paano kayan, sir? The point is, kadakol mga nagarak, kahampang sa nakaitong su, kwanta bagatabi dyan, so station ta dyan, nangyari Yes. an insidente. How Isa would yan you, sa kwantabi? gusto kong ipaliwanag. Opo, By the time na mo po yung ating former chief PNP, si Sir Nick Torre, opo. lahat ng sipak was actually disabled. So Oh, makikita nyo, wala na tayong sipak sa Rawis, oho. dyan sa Taisan. Taisan. Oho. So wala dyan sa may Victory. So wala na. Oo. Yan na nagiging formation area na lang. Kumbaga sa mga beat patrollers natin, mobile patrollers natin, every 6 a.m. and 6 p.m. yung Parang turnover. call time, oho. Turnover nila, doon lang sila nagpo-form. But wala na tayong tao dyan. Kasi yun ang direktiba dati ng ating former Chief PNP, and it was adopted by the Chief PNP natin, the Iyo Police po. General Nartatis. Sir. Iyo po. So, dahil pala ning tinada managadig di sa Legazpi, nasipak, Yes, sir. Uy, Actually, naku. ang konsepto nun, wala nang sipak. Yung mga tao natin, nasa labas na. Yan na yung mga beat patrollers natin. Iyo tabi. Kinalat na baga. sila. Opo. Oho, iyo tabi. O di, sige, tabi, Chief. Kung But, igwa ka, opo, go ahead po. ang namin doon, sir, sabi ko doon sa naka-area doon na sector commander, si Police Lieutenant Hadi, to coordinate with the organizer ng church kung okay lang ba na maglagay kami ng yung beat patrollers namin doon na naka-area doon sa kung pwede silang maglaog doon sa loob ba. Oho, Kasi medyo maluwang talaga yung compound din naman ng kani. iyo To po. conduct patrolling. And at the Iyo. same time, kung pwedeng i-standby konti nung mobile natin yon as part na proactive measures natin. Kasi 2 beses na actually nangyari yan. Although, yung isa, hindi naman siya robbery kasi mentally deranged yung bandot ko. Yes. Oo. Yung gumawa nun. Yung, yung statue ni St. Gregory. Yung Iyo tabi. sinira yung isang Opo. Now, Chief, tabi, so kunyan, igwa man kamong assurance, tabi, from the hierarchy kang Catholic Church na ma-file sina ding complaint. If ever day mag-file, anong mangyayari, tabi? Actually, sir, ma-file naman sila. But- Ma-file. Yung kwan doon,
magpa-file ng complaint is the yung tagabantay doon. Yes, sir. Yun. Iyo po, tabi. O di sige, tabi, Chief, and kudos sa good works kan bilog na komandan siya, tabi. Under your leadership, tabi, kan Legazpi PNP. Salamat ng maray, tabi, Chief. Yes, sir. Thank you very much din po for giving the opportunity to showcase our plans, programs, and activities in update of Legazpi City Police Station. Salamat Thank you po. very much, sir. Opo, sige. So, yan po, Sir Pio, si Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Manungod man dyan, Sir Pio, sa update kan nangyari dyan sa loob kan simbahan sa Cathedral dyan sa Old Albay District. Dagdag na barata, halis sa luwas, Angel Mostaza, District Civilians. Salamat, Angel, sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas. O sige, tabi, ha, keep up the good work dyan sa tropa sa Legazpi PNP. Aram mo, ining presensya kan CCTV, tabi, tatanem sa dakulang bagay talaga ini. You can just imagine yung mga sakripisyo kaito kan mga panahon kang nasa intelligence in follow-up, tabi, tatanems. Dahil pang CCTV, Isus Maria Josep, talagang duman hasang-hasa ang mga investigador sa intel, buda sa follow-up, kan pagsusug kan mga suspetsado if ever a crime has been committed, tatanems. Ngunyan baga, tabi, dapat lang talagang higusan pa ning todo kan na PNP ta. Dakulao na bagay, ining presensya na kan CCTV, bako, tatanems, dakulao na tabang na sa inda. I-compare mo sa sakripisyo kan mga nakaaging panahon na dahil pang mga CCTV. Ang CCTV ka ito baga ngimot. Ngimot ang CCTV ka ito. Utong nga naguli. Utong nga nailing ko. Ano, tatanems? Di ba? So, dakulao na bagay. Ikumpara mo sa sakripisyo ka itong mga nakaagi. Kan mga nasa intel, kan mga nasa follow-up, kan mga nasa mga nasa robbery section na kan Legazpi, kan PNP, bako sa Legazpi, the hardships kay itong pinagagihan ninda. Ngunyan, dakulao na tabagay na tagaro na bagayao na susarong elemento, may nahihiling ng persona, may nahihiling ng tao na uyo ang posibleng nagibokan krimen. So, that's good enough, tabi, Kumustang linya ni Pading Al? DZGB. Sige, Pading Al, pakire-dial na lang, tabi, naputol-putol so sa tuyang signal, So yan, major development po yan sa Legazpi. Ang tao-tao, di ko pakitang mga development sa lado national man as in di pa sa lokal. Nagbuwelta na ang linya ni Pading Alarmario. Kumpadre Ngal, maray na hapon, please go ahead, tabi. Salamat, Pade. Kung dyan sa sentro, epektibo ang CCTV, daiman digdi nagrehinarian sa mga hararayong barangay dahil ang CCTV digdi kan mabas so mga lockout ninda na mga minor de edad. Garo ba kan mga panahon ng termino, pasabilis. Sa bilis, sa eksperyensya, Pade, sige. sa sarong barangay digdi sa Legazpi o sa southern part ng Legazpi, na may mga complainant na hinarabasanin manok. Ara mo, nag-attender ako kan hearing sa sarong barangay digdi. Oho. An na-discover kan mga barangay council na so mga maabas ginagamit ang mga minor de edad sa pangabas nin mga pambulang na manok. Sa paanong paagi, kumpadre da? Iyo ang lockout ninda, malangan ni Susaro, inapot kan kapitan kung ano ang role niya duman sa grupo. Ang role niya magpakpak sana. Kung may nahiling na tao, mapakpak sana na pwedeng madakop sinda, ay, mapakpak sana sa minor de edad. Linte ko rating sistema. Sige. So yan ang bagong modus digdi pa sa mga ararayong barangay. Nakadakol na digdi ang nagkabiriktima nin mabas akan pambulang na manok. Ang sistema pala, tigasurogo ini mga minor de edad. May mga grupo-grupo na sinda. Pag may na target na, titiraho na ka na sa tamang edad. Kaya dipisilon mo
simpuhan nga dumadakop sa akto, tamay mga lookout na minor de edad. Kung madakop mo man, sa minor de edad, di mo man makasuhan. Iyo, sus Mario, paano na pangyayari? Bago sana pa di manok, uli pala na mga motor baga na pigapaduduan ki gasolina, Paihi. paihi na pigapod, iyo pa yan angkit kaning mga maabas na ni pagbanggi. Ay, Kaya pala hindi kami, sa yan. pag ipinarada mo ang bikulo mo kung orarayo sa bantayo sa harong, pipa ihianin dayan ki gasolina. Sus ko. Kaya yung yan na bigabantayan man and aware naman kaya na ibang barangay digdi. Kaya gusto ko man ini paabot sa karaman kan na PNP tadig di baga sa bulod. Tiga sa anig di mga tanod. Iyo. O kaya medyo kulang ang kapasidad na talagang makortaran siya kaning sistema kung dyan sa sentro epektibo ang CCTV, digdi pala ang mga CCTV so mga lookout kan mabas na mga minor de edad. Ay, sus. Ang may CCTV, sus sindikato. Oh. Sindikato, baliktad. Baliktad no. Ay marasa pa mambaya so mga aki sa hobin pang edad tituroan na kan sistema kan pagsindikato kan habas. Yan, pituturuan ang kaning mga nasa tamang edad. Kaya dipisilon na kapon. Walang hiya. Sige. Kaya tabi pa din, rejoinder lang sa informasyon na yan. Nadigdi sa Southern Pagkaligaspi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre nga. O yan ang sistema pala dyan sa mga sur na barangay na. Ang tendency kan tatanems, ta ini naka, siyempre tatawa na anin, kunyan manin doon man ngaya, pang dulusin doon man sa pag nagakaukod sinda na easy money. And malangkaw ang pag igobaganing nakukuha ang naturalesa kan tao pag nakakadilensya, naghalalangkaw ang want, naglalangkaw ang sa iyang urge na bumakal pa ka ito, tamay nakukuha ang kwarta. Tawan mong 20, maog ba yan? Pero ma-aim pa aning masalangkaw kaya sa ang gatos. Sige patas. Now, in the process, pag nakula ka ng mga minor de edad na nakaukod sa araw ka na sistema, mahiwas man sa na pag-isip kung paano ang pag-perpetuate nin crime. Bako tatanems? Malangkaw ang level kan sa indang aktibidad krimen. Sus Mario naman o dyan sa kunyan sa surda barangay iyon gigamit na lookout mga minor de edad sa panghabas kan manok. Kung magkuhan na iyan tabi, kung magdakulan na madakulang operasyon na nakakaukod sinda tabi. Ha? Ay nako naman. Sige tabi. And sana po dyan sa mga nag-antabay, makiaktibar man dyan sa mga surna barangay yung mga tanods. And kuidaw sa may mga nag-uro-iristambay dyan na mga kung baka kung mga lookout tabi yan. Oras Pilipinas, alas 4:31 ang hapon. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang
atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Sige, diretso kita kan impormasyon mo na dyan sa palibot. Nasa linya man si Karen Ala. Halit dyan sa iyang area of responsibility. DZGB On The Spot Report. I-connectar sa ang komunikasyon dyan kay Karen. Karen, maray na hapon. Go ahead na. Yes, good afternoon, Sir Pio. Pinagpiprepara naman kan gobyerno provincial kan Albay ining lokasyon kan Kapitolyo in preparasyon sa mga aktibidades na pwedeng giribon iyan, Sir Pio. Sa daw kan Kasilinlan sa Hunyo 12, kanakuan niya itong informasyon, Sir Pio, sa Provincial General Services Office.
antes ang posibleng mga programa para sa Independence Day sa petsa 12 kan bulan na ini. Pinagburog taka naman kan Kapitolyo nin palibot na bandera kan Pilipinas ang tenyaran dapat kung sa intigla na umana magtitiripin ang mga opisyales asin mga law enforcement personnel para sa komemorasyon kan Independence Day. Kaiba naman ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pag-celebrar man palan kan ika-67 na Charter Day kan Legazpi o itong anibersaryo kan official maintain pagiging syudad kan Legazpi. Alagad sa mga oras ng Isartilyo, dahil pang kumandansya ang nakakapag-confirma sa DCGB News na magkakaigwanin mga seryenin parada asin commemoration program. Mantang ang Kapitolyo, naghahanda naman sa siring training aktibidad. Panganing tawan onra ang duwang klase ng commemoration event. Mapadapit sa kasarinlan kan sa tong nasyon, asin man sa pagiging syudad kan Legazpi. Madaling sabi, preparado na ang compound. Kaigwa man ng Independence Day rights, separado, Legazpi and Capitol. Then masararo sila dyan. So, kwan man, Legazpi City Charter Day celebration. Yes, Sir Pio. Roger. Yan ang report ka ng Ana DCGB News. Salamat ka rin sa istorya. Hali dyan sa Kapitolyo. Maray na hapon tabi kay Kagawad Bong Logronyo sa tuyang pag-iriba man diyan sa luas ang 3-3 paints. Kagawad Bong, naresibi ko palang ining text mo, maray na hapon tabi sa imo. So very latest ngunyan tabi suko na si Senador Jinggoy Estrada. Jen tabi makisuyo sa newsroom, tayaon sumike sa imo makisuyo tabi tatanem sky Jen. Sandali mo na at Chief Jimmy. Chief Jimmy na kita, Jen maki-recompose lang kaso chronology of events natin. Ilaw ko na si Chief Jimmy ta naka-standby sa luwas. Paki-ready na lang po yung timeline dyan. So kay Senador Jinggoy na Estrada. Tailaw tamo na si Chief Jimmy. Halin dyan sa iyang area of responsibility. Chief Jimmy, kumpadre, maray na hapon. Salamat tabi padi, maray na hapon. Dumugunon kita, grabing oran sa ligaw. Ay nako, di kuan, binaribi dyan. Medyo maray-ray na barita, naburo baribi dyan. Matindi. Sulit na sa ligaw. So mga tinanom tabi padi, tama na nga ni o dyan kita nakapag-signal dahil ang tagrabing uran. Sa ligaw man, sa napagabot na digdi sa may bana, ura na. O iyo man, kan Domingo kumpadre, iyo man daso nangyari, ligaw gulping uran, banggi, sagkod maga. Tapos pag Domingong aga, nasa batang ko si primo mong kunyan, engineer Meta, nagbakalakong longganisa dyan, ulok-ulok. Dahil man ganda kurang digdi. Ininotan mo na ako. Nailingtay ka sa CCTV, nagbakal kang longganisa. Lagiyak. Antugon pa. Thank you lamang sa ka. Ana? Lamang sa ka, makadulag digdi. Walang iyak ka. Nagbakal kang longganisa, tapos nagpasiring ka sa ligaw. Siyempre, sutugon ito. Sa minibong ka duman sa may tarukan. Aram ko ang CCTV mo dyan kung si Sai. Ano pilido? Cabrido? Dahil mandigdi. Magkangalasan ma. Dati karni andaradara. Ngunyan ko Longganisa na. High-tech na. Mangawan ka. Sa kawan na. Langya ka. Epikab na ng oreg. Piyo talagang padiyo na yun O di, baka mauran sa ginubatan, ligaw sa talaga subagsak, sige, at least na consider duman na puro baribi. Another good news pa din. Para sa mga relocation site sa Barangay Kitago, sa Banoan kan Ginubatan. Tapos na proyekto kan DPWH 3rd District na deep well solar powered water system. Kung saan ngunya na pagkahapon
naging bisita sa Sangguniang Bayan, Ginubatan si Assistant District Engineer Richard Muit. Aha. para i-explicar na sa proyekto nindang 5 million pesos para sa solar power depwell magagamit na tabi pa de. Okay. Ngunyan, augmentation ini sa dating water source digdi in preparasyon sa araw kaning sitwasyon kan na panahon na mainiton, although may mga lugar ng piguran, pero nagpapasiguro man giraray na so mga pwedeng source ni na tubig magka-develop. Roger. Presente sa mga membros kan Sangguniang Bayan si Waterworks System Manager Engineer Wilfredo Arevalo, and sa aga inspection on ini na an pasensyo kay ni tabi bari kan Waterworks System technical team kung how effective so bulos kan na tubig sa kay report man inda ini sa DPWH. Very good. Sige. Dangan ipigproponer na kan Sangguniang Bayan and ni Engineer Wilfredo Arevalo na po pwede ma-budgetan man giraray kan DPWH iba pang mga sources nin tubig digdi in anticipasyon naman sa mga masunod na mga aldaw, masunod na taon ay guwaning tag-init na mabudgetan man lamang tabi pa de tangani na day kapusunin na tubig. Tarugan mga inot na mga panahon na talagang nagsusuprir na krisis digdi ay may igwang identified na duwang source pa ni na tubig digdi na kaipuhan i-develop, and yaon man ang positibong promisa ni Engineer Richard Moet na ipapaabot niya ini sa indang mayor na opisina tanganing matauhan ni na lokasyon in budget sa mga maabot na aldaw. Very good, Roger. Sige. So, dyan sa relocation site sa Kitago, aday na sindati problema sa pagsabing so dating water source, igwa pa nin augmentation, iyo ining presentar sa ngunyan ni Engineer Moet digdi sa Sangguniang Bayan na tapos na itong proyektong solar power deep well digdi sa nasabing lugar. Roger. Iyan tabi pa diyan sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangalan kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Orosite Legazpi City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hali dyan sa imong area of responsibility. O ilaw taman mo rin reaction from Ginubatan. Sabi kan sa tuyang listener, good afternoon po, Sir Pio, listening from Ginubatan. Kang Mayo 6 da, sundo 7, nag-uranin makusog-kusog, kaya nadagnas na suabo. Pati last week, nagparaoran man pa diit-diit, pero makusog kaya nadadagnas suabo sa mga bubong kina mga poon kikahoy. Poon man po kahapon sa kurunyan, abot-abot man an uran, daraman san habagat. Kaya marayray na wara na abo puwera sa mga sulok-sulok na dai naabot san uran. Problema na sa nasusupply san tubig. Pagbuas lang igwang bulos pero 1 hour sana sakto na makatipon pang ugas. Sana magbalik naman sa dati ang supply. Kinatabi may FB po si former Municipal Councilor Megs Amano about sa pump siguro adto na plastic pack inadai pa nagagamit. Sabi may iasikaso pa daw na papel duman, baka pwede da adto mariparo ni Sir Jimmy ni Pading Jim. O ito daw ano da ining pump na naka-plastic pa ata kinaday pa nagagamit. Supposed da ni former Municipal Councilor Megs Amano. Problema ini sa tubig managa dyan sa Ginubatan. So kita ining para reklamo sa kuna sa tubig, talagang grabing sakripisyo na talaga dyan dyan sa nagkapirang parte kang Ginubatan sa supply ni na tubig. Sige, kay Pading Jomar mo na kita bago tabalikan na newsroom. Dyan sa mga pangyari or siguro random tanasan na kung ano so nangyari nag-surrender na si Jinggoy na Estrada sa otoridades. Pading Jomar, marhay na hapon tabi. Thanks for waiting, Pading Jomar. Salamat pa rin Pio, maray na po sa mga parantabay. Dai manggirari pa di may itsapuera so LGBTQIA sa mga aktibidad kan
tabak festival. Oho. Itong kan hinarali baga so ano ini ginoong tabak. Nya, so istorya mo, so report mo. Apo, mo lang tabak, buda may tabakla. Iyo. Hinarali sa matipid. Dahil man matugot si Eric na dahil. Sabi ko sa iyo. Pwede nga, paano man nga kami? Si Eric, iyo ang tourism officer. May papel mang giraray, gabos na pa rin. Tapig mga pade, pigturulo baga naman so actually, tulong aldaw na sa selebrasyon na dati 11, sarong aldaw sa upland, sarong aldaw sa island, sarong aldaw sa mainland. Oo. Gabos na parade ka intra sa LGBTQA, QQIA. Nako, bibo yan. Apuera kan, biglang naisipan, dapat nga igwa mang diraray na padyan, pero bako nang sudakulao na maray. Oho. Duman sa upland, reyna ng kabundukan. Reyna ng kabundukan. Duman sa island, reyna ng baybayin. Reyna ng baybayin. Digdi sa mainland, reyna ng kapatagan. Yan. Iningingan mo kan sistema kung paano? Dahil na, kinuamang ginari duman sa pundo kang, very good. So sa LGU. Pero dito na halos dahil na halos na gasto ini tagaro. Random, parang ay question and answer, basta lamang nga igwa. Basta lamang nga maka-intra. Sabi ni Eric Valerano, apera pa yan pa di, kan pagpit sa 28, human ang National Friday, kaya napulman nga ang papel ang LGBTQ. Roger? Ito kita National Pride Day celebration on June 28. Second, kasabay po yan ng mga LGBTQIA community sa gapos na parade. Iko po naman ki reyna ng kabundukan, iko reyna ng baybayin sa isla, at reyna ng kapatagan. So very brief and random, very spontaneous na Q&A para mapili sila. And then, ang Q&A talaga focus sa members ng LGBTQIA community. Itong forum na ito, para ito sa mental health, HIV, STI, HIV, AIDS awareness, human rights, and other people's rights. No? And I think we can include financial literacy. Financial literacy pa de. Isa pa tayo sa forum. Nga taka-intra so financial literacy sa forum kang mga LGBTQ. Ano ang simbahan? Makahirap ang baklang daigdiyan. Kailangan natin ma-educate ang members ng community for us to earn and save and invest dahil kailangan mo ng pera pag bakla ka. Not only because for whatever reason, syempre tatanda ka ng mag-isa. Kasi ang maataman sa imo kung di ka maka-afford ki nurse. Hindi naman puro kawang gawa yan ang iyong mga pamangkin o mga apo. Iyan, tago na ako kung nga takaipuan pirakan bakla. Kaipuan mo yan. Tasulo ika, dahil ka man na pamilya na ang pagurang mo. Dahil kang aki. Sige. Iyo yan, kaya pare, kaintramang giraray. Good. Sa mga aktibidad. Bibo. Yang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar, sa istorya. Bago kita maghali, balikan ta si Ma'am Jen. Ma'am Jen, baka kung pwede na dyan. So, ano nang latest ko niyan, tabi, Ma'am Jen? Hay na si Jinggoy. Kaso bago na ilaog na initialmente. Didain na pira ng senador sa nasakwan, pira na sa ng senador sa Congress o sa Senate. Ano? Ma'am Jen, hay na ko niyan si Jinggoy. Yes, good afternoon, Sir Pio. Nasa biyahe pa, pasiring duman, Sir Pio, sa Quezon City, sa Campo Crame. Pero sa pahayag kang Sandigang Bayan, ikukulong po ini si Senador Estrada sa Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City. Bago pa man ini, Sir Pio, magpasiring sa magsuko, nagkaigwa muna ning press conference sa Senado si Senador Jinggoy Estrada. Pag iriba, Sir Pio, yung kaibahan niya sa majority
Sina Senate President Alan Peter Cayetano, si Marcoleta, si Amy Marcos, and si Villar. So, sabi duman Sir Pio sa press conference, tinawan doon kay Tony Estrada na dahil siya matago sa ligod kang institusyon, dahil siya mapairarom sa kustodiya kang Senado sa pagsasabing di niya gagamiton ini. Sinabi pa niya na handa siyang depensaran ang sadiri dahil magtago para maglikay sa proseso dahil handa niyang patunayan na daing basihan ang mga aligasyon. Tinawan doon pa ni Estrada na matinir siya sa majority sa pamamayo ni Senate President Alan Peter Cayetano. Ipigbulgaraman kay ni Sir Pio na pirang beses na siyang tinangro na talikudan ang majority kasalida kang pagbasura kan sa iyang kaso alaga daing niya ini inako. And sinabi niya pa na daining dokumento o record na nagpapatunay na talagang naglaog siya ng insertion sa 2025 budget. Kung kaya handa siyang hampangon ini para sa iyang pamilya as in patunayan sa publiko na dai siyang sala. So sabi naman kang Sandigang Bayan, idadiretso na ini sa Quezon City Jail, Payatas, Quezon City. Paghali sa Campo Crame, diretso na siya sa kulungan. Yes, Sir Pio. Opo. Yugon mo na, no? Makakasabay niya si ex-DPWH, Secretary Manuel Bunuan sa Payatas, sa Quezon City Jail. Pero duman kaya, Sir Pio, igwa pa bagang apat na pigserbihan kay ning arrest warrant, kasabay si Assistant District Engineer Danril Cortuna, si District Engineers Manny Bulusan asin Arturo Gonzales Jr. So ito, pero di pa sinabi kung gabos ini ibubugtak sa Quezon City Jail, pero ang kumpirmado ini si ex-DPWH Secretary Manuel Bunuan. So anytime, dahil na dumana makaturog yan sa prisuhan sa City Jail. Yes, Sir Pio. Diretso na daw po ini, sabi kang Sandigang Bayan. Sige tabi, Jen, salamat sa info dyan. So, on the way sa Campo Crame. Yes, Sir Pio. Taduman na piano, puda mag-shots gayud Opo, Sir Pio. Okay, so yan po ang update hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Thank you so much, Ma'am Jen. Gun mo ang tatanim sana ang buhay bayadi. From Senate, nag-press con yaon, so gabos. So, otoridad, so kunyan din. Uyan na, makaturog sa karsel. Jesus Maria Josep. Panduan niya na ini na bakong nakulong naman initialmente Buda si Pugi, si Senador Revilla. Ay nako, pera na sanang sa Senado. Natatada dyan. Pero dog ang kan sa katanduanes, duang tada sa sangguniang panlalawigan. Pinasuspender kan gobernador sa ombudsman. So yan tabihan, very latest na news sa Lado Nacional. Nag-surrender na. Ano pala na kaso ito tabi, Jen, makibel tata? So enot bagang kaso, nakapiyan sa saning 90,000. Yes, Sir Pio. Ini po yung plunder case po sa Erarum Kang Republic Act number 7080 po dahil sa aligadong pagresibi ng flood control kickbacks. So dahil ng piyansa ini Wala po, no bill po, Sir Pio. Okay. Sige, thank you so much, Jen. So yan tabi ang very latest sa national scene, si Jinggoy balik kulungan na mga pangyayari. Very interesting ang mga mangyayari. Paano pag abot ka inikan panahon itong impeachment sa July 2 or 4 mapuo na balitaktakan na. Tangon yan, ang nangyayari yung masala na punan ta sa nasyonal, ang nangyayari pipasumitir ng unakan impeachment court nin mga gabos processes, subpina pipasumitir gabos na dokumentos, gabos. Then mapuo na ito nang sugaro na nasa korte baga. July 2 or 4 between that period in between that time frame yun na yan tabi. Inda ko sana tao yan baga dua ng senador ang nabawas puro sa majority. So kung dua ang nabawas duman sa 13 di pira na sana 13 minus 2 equals 11 so patas na 11 ang mayoriya 11 sa minoriya. Nako, magayon na balitaktakan ini tabi Pero I'm missing those days na maayaon sa Senado sa mga legal minds tabi tatanems. Magayon na subaybay hindi pag-abot kan hearing. Kung arestaron pa man si
Robin. Obstruction ning hustisya. Buda si Sep ito si Marcoleta. Igaw man baga si Marcoleta. Plunder man ito, malversasyon. Oy, hipa. Dahil man baga pati pigtutugutan, so ililaog bagang diskarte man kung anakan mayoriya na pwedeng papartisipa ron mga wara physicalmente sa Senado sa gabos na deliberasyones. Online, kinontrakan minoriya. So yung nagburo-burarat man si Kiko na Pangilinan, abogado. Ay, nagkatabi. Sige, diyan na muna. Tatanem sa. Salamat kan sa ilo pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga.